My country people, una see wetin person dey do person. I just dey laugh. I dey laugh because you will never know peace and you will not get peace. Since you have decided not to give me peace, you too no go get peace now. Abi na only you wan sabi worry person? Person no dey worry you. Na only you wan dey do person. Somebody will do you too now. And my people, no be like that. You can't be troubling somebody, troubling somebody. Somebody will trouble you. You can't keep on winning forever. No, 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 no. It's not done like that. As you are attacking people, people will attack you. My wonderful and amazing people, una welcome back to Angela G. Smith TV. I greet and I salute all of una according to una time. My people, my people o, it's not a small something. It is a very big matter. The matter dey huge for husband gbabbers. The matter big for husband snatches, snatches. Make una no dey in a hurry. I go knack una story the way this story take play. Now, make una listen to me o. This our former actor, our former actor Yo Yo Yo, and na former e be now. Our former Nollywood actor with his side okuku, side fowl, or some people will prefer to call it side chicken, or you can call her Agadi Nwanyi baby. I go tell una wetin happen to them right now. Disgrace, eh? E go dey enter her body one after the other. Disgrace na she go dey get one by one. My people, my people, see wetin person dey do person. Welcome back to Angela G. Smith TV. I greet all, I salute all of una according to una time. Happy Sunday, guys. If you never subscribe, subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. If you dey watch me for Facebook page, I beg, press the button wey dey say follow. Make una dey share, make una dey like, and also try to dey leave your comment for comment station, guys. Let's roll it. Make I give una the gist, the matter wey dey carry us come today. According to the information wey I hear, they say May Edochie go church. E go sleep for church overnight. They say this woman no rest for 1 minute. She dey pray, she dey shout. Any man, any woman, wey e get hand for the kpaiing of his son, old, young, big, small, anybody, say make fire enter the person body. They say this woman shout Holy Ghost fire for more than 3 hours. They thought she's going to break down. She did not break down. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost. She was screaming Holy Ghost fire for hours before she finally stopped. Make una guess what? They say get together wey juju ekwensu dey with Yo Yo Yo, na there fire for catch am for body. Na there fire for catch am for body. Come begin dey shout, "Fire, fire o, fire o, my body dey hot o, my body dey hot o." May dey for church dey pray fire. Akpakpo Enugu bag of rice dey for get together for Enugu dey shout fire. Na him friend come say, "I come out, come out." I know say the friends wey dey follow, all of them na juju, juju dem dey do. They know their self, they have gang. People that is there, all of them are the same gang, all of the day. They say, "Fire, fire, my body dey hot, my body dey hot." Na him friends, quick, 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 make people no go notice. They carry go outside. He say, "No, no, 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 he wan go hospital, he wan go hospital, fire." They say they rush am go hospital. He dey shout, "Fire, fire." Dem no dey see fire. Akpakpo dey shout fire. All him body dey hot am o. Fire dey for him body o. All him body dey hot am o. They say doctor give am painkiller, give am everything just to cool his body down. Until doctor come put am into sleep. They say e get one injection wey they give am, make she for take sleep, so that the noise, fire, fire wey dey shout, make dem for hear word. They say na so juju ekwensu take sleep. Prayer wey May dey pray for Lagos, fire dey burn somebody for Enugu. No be juju be that? Hey, na wetin I dey call bonsha be this o. Na im make me dey shout bonsha. People no wan understand why I dey shout bonsha o, bonsha o. See, the real bonsha is here. The real otoretore is here. Una know say Mommy Rita talk am. He say, "Mark, bet am." He say, "Make Judy Austin bet." You know say Mommy Rita dey talk her own openly. She dey give am back to back. I remember the day wey Judy Austin come make comment, come challenge somebody, come dey tell the person for comment say, "Even my father-in-law is in support to this." Na that one come say, "Ta, who is your father-in-law?" Judy Austin is the Mommy Rita insulted her publicly. He say, "Ekwensu, who is your father-in-law? Man wey no follow go pay your bride price. Person wey no recognize you, and you dey call am father-in-law. E got nothing to do with you." Rita said, "Your egg will soon break, and your egg is going to break. Your egg will soon scatter, and your egg is going to scatter. Your time will come at end, and you are ending very soon, and you know it." No member of the Edochie family go marry you. Shame on you. By force marriage, shame on you. You dey run follow man, pa, pa, pa. Shame on you. Shame on by force marriage people. Yul Edochie mama, e no want you. Just imagine, they say the children wey dey born for the man, they no recognize am. Because he no know am. Na only May children na him know, and na May children introduce to his children. And the rest people dey talk the same thing. You no dey shame? You and your family, una no get shame. Every day fire, fire, confess, you no gree confess. You say you prefer to kpai. You prefer to kpai than to confess. I fear who no fear you and your mama. I fear the person wey no fear Judy Austin and him mama. Every day hospital. As you dey go, na so your children dey go. Na so the small one wey you born dey turn snake. As you dey go, na so your children dey go. Na so dem dey turn snake. My people, the matter no be here o. No be as I dey talk am so. Hospital na im land dey beg doctor make e give her injection to put for, make e for sleep, because the body is on fire. Prayer wey dey pray for Lagos, e dey burn you for Enugu. Fire dey enter your body from that side. No be juju be that. Disgrace. Disgrace na your name. Na you get disgrace. You are the biggest thing. The biggest disgrace wey Umuoji don get in their life is you. The biggest mistake wey Umuoji people produce na you. Ekwensu, confess to your sin what you have done to Kambili Chukwu. Confess what you have done to Kambili Chukwu. If you don't confess, you will never know peace until you confess. Guys, I go see you now for my next video. Thank you and God bless you all. Bye.